Saluton al ĉiuj, jen Evildea, via dio. Unue mi volas paroli pri miaj planoj por Kristnasko kaj poste la novjaro. Do, unue mi intencas flugi al Tasmanio. Por tiuj kiuj ne scias, mi loĝas en la ĉefinsulo de Aŭstralio, kaj Tasmanio estas etinsuleto kiu pendas de la malsupro de Aŭstralio. Do, mi intencas flugi tien kaj pasigi 3 semajnojn kun miaj gepatroj kaj fratoj, kaj ili loĝas en la mezo de la arbaro, en la mezo de la montaro. Do, mi ne scias, ĉu la interreto estos sufiĉe bona por alŝuti novajn filmojn, sed ni vidos, ĉu ne? Kaj mi simple intencas prilabori mian videoludon kaj ankaŭ paroli kun miaj fratoj kaj ludi videoludojn, spekti hororajn filmojn kaj tiel plu. Ni vidos. Do, unue mi volas prezenti. Hodiaŭ mi diris unue multe. Ne gravas, mi volas prezenti mian videoludon, la progreson. Do, jen 3 klientoj. Ni havas eble iOS, Androido, kaj mi supozas komputilo. Ho, mi preskaŭ forgesis diri. Unu el vi en la plej lasta filmo diris, ke Evildea estus bona ideo se via sugesta vortaro estus iomete pli automata. Do, ekzemple, se oni typus mi manĝas, la sistemo povas, mi supozas, agnoski ke manĝas estas verbo, tiam dehaki la finaĵon kaj aldoni la diversajn finaĵojn por manĝi. Do, ekzemple, manĝis, manĝas, manĝos, manĝus. Kaj mi pripensis tiun ideon kaj mi decidis, jes, mi volas aldoni tion por helpi al la administrantoj de la vortaro. Do, rigardu ĉi tion. Ekzemple, imagu ke ĉi tiu homo skribas aŭ typas mi manĝas. Bone. Ili sendas mi manĝas kaj tiam en la vortaro nun aperas mi manĝas, manĝis, manĝos, manĝus kaj tio plu. Kaj tiam mi povas simple aprobi ĉiujn vortojn kaj post momento ili aperos en la vortaro. Do, ekzemple, mi ho bone manĝas. Bone. Do, tio estas la unua plibonigo, sed nun mi volas prezenti al vi iomete pli interesa. Do, ĉi tio estas la mapo. Do, vi devas memori, ke ĉi tiu videoludo ĉefe estas teksta videoludo, sed vi povas troviĝi en diversaj ĉambroj aŭ lokoj. Do, ekzemple, eble mi estus en la hotelo kaj via karaktero troviĝus en la, mi ne scias, la lernejo. Kaj ĉi tiuj du lokoj estas malsamaj. Do, mi estas en hotelo, vi estas en lernejo, kaj kiam mi tajpas ion kaj parolas, vi ne povas vidi, ĉar vi ne estas en la sama loko aŭ sama ĉambro. Do, ni devas moviĝi al la sama ĉambro aŭ loko por paroli kun unu al la alia. Do, ekzemple, rigardu ĉi tion. Ĉi tiu homo diras, vi manĝas. Kaj ĉi tiu homo vidas, anonimulo diras mi manĝas, kaj ankaŭ ĉi tiu homo vidas tion, ĉar ĉiuj el ili troviĝas en la sama ĉambro. Sed vi povas nun moviĝi al aliaj ĉambroj. Do, mi nun iras al la mapo. Kaj unue, rigardu al ĉi tiu grafikso. Do, grafikaĵoj. Pardonu min, mi forgesis. Do, jen vi, ĉar vi estas ludanto, kaj vi troviĝas en ĉi tiu loko, kiu ĉi tie simple estas la dokoj. Kaj mi povas moviĝi norden, kaj tiam orienten, kaj orienten aŭ okcidenten. Ĉi tiuj grafikaĵoj, mi decidis post longa pensado, ke mi volas, ke ĉi tiu ludo aspektu kvazaŭ vi ludas sur papero kun viaj amikoj, simila al la angla videoludo Dungeons and Dragons. Do, ĉio je la fino aspektos tiel, kvazaŭ oni skribis kaj desegnis sur papere. Do, nun mi volas montri al vi, ĉi tiu homo troviĝas ekzemple ĉi tie. Kaj nun, se mi reirus al la babilejo kaj mi skribus ion per ĉi tiu homo, aŭ ĉi tiu homo, ne gravas, mi manĝas, sendu, ĉi tiuj du homoj vidas, sed ĉi tiu homo ne vidas, ĉar li ne troviĝas en la sama loko. Kaj se vi rigardas ĉi tie, do mi simple volas ekrankapti ĉi tion, ĉi tiuj iloj ĉi tie aŭ pingloj, ili reprezentas aliajn ludantojn. Do, se vi estas ĉi tie,
kai vi vidas vien mapon kai vidas ke estas tri homoj tie, tiam vi povas simple moviĝi tien. Do ekzemple vi povas iri tien kai tiam poste tien. Do tio estas la ĉefa afero pri kiu mi prilaboris dum la pasinta semajno. Mi kreis la ĉambrojn, mi kreis la movadon inter la ĉambroj kaj mi multe prilaboris ĉi tiun mapon. Aspektas kvazaŭ mi permane skribis ĉi tiun mapon, sed efektive estas tute farita de la komputilo. Se oni kreas novan ĉambron sude de ĉi tie, de ĉi tiu loko, aŭtomate aspektas kvazaŭ estas nova, mi supozas, eble estas tabulo ĉi tie sur la papero, kaj la linioj ŝanĝiĝus kaj ĉio ŝanĝiĝus aŭtomate. Do mi ne permane skribis ĉi tion aŭ desegnis ĉi tion. Estas tute aŭtomata, povas ŝanĝiĝi, eble povas ŝanĝiĝi ĉiutage kaj dependas de tio kion la servilo sendas al la klientoj. Do tio estas ĉio kion mi volas prezenti pri tio. Mia unua demando por vi ĉiuj estas: ĉu vi ŝatas ĉi tiun stilon de grafikaĵoj? Mi credas ke estas sufiĉe bela spekta, sed eble vi ĉiuj pensas: ho ve, Evildea, bonvolu ne havu tian grafikaĵon, ĝi aspektas tre malbona. Mi ne scias, sed diru en la komentejo sube, kaj tio estas ĉio kion mi volas diri. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari: ŝatu ĝin, fek, denove! Mi ĉiam pripensas diskotekon tuj kiam mi volas diri diskonigi. Se vi ŝatas ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskotekumu kun mi kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi ne scias, verŝajne vi estos en via ĉambro kaj vi kaŝas vin de mi, kaj mi komprenas tion, sed poste mi trovos vin.